Umunsi mukuru wahariwe abakenyezi ni umunsi je mbona ko wambaye kuri jewe nk'umukenyezi, kubera uratuma abakenyezi benshi babona ko ubwa mbere ho batibagiwe. Jewe mvuze ku bwanje kandi mvugira abakenyezi, jewe iyo ntego ndayishima, ariko biragoye kuzoyishikako. Abakenyezi ubwacu umenga ntitwemera, tuguma turindiriye abagabo bacu iki ko aribo nk'akarorero bashinga nk'amashirahamwe kugira ngo duce twinjira muri ayo mashirahamwe, tukibagira ko natwe ubwacu dushoboye. Uriko urashinga ishirahamwe, bagusaba nimba perezida w'iryo shirahamwe ari umukenyezi, ko vice wiwe aza kuba umugabo. Hama nimba ari umugabo naho, icegera ciwe aca aba umukenyezi. None mwumva amategeko adafasha kugira ngo umugore ashobore gutera imbere? Ahubwo ni twebwe abakenyezi ubwacu umenga turisuzugura. Jewe mfatiye nk'aho mba mperereye ubwanje, mba mbona ko bitadukandamiza. Ati gute? Ubwa mbere abakenyezi batanguye kwiga ari bake, ni bake bize, nubwo turi benshi, ariko abakenyezi ni bake bize, kubera kenshi urazi abakenyezi bacira amashuri mu wa gatandatu, bagaca bigira kurima, gusenya n'ibindi. Rero abakenyezi mu gihugu bize ni bake, kandi abakenyezi bumva cane cane ivy'intwaro ni bake cane cane. Gusa uko iminsi igenda irahera niko bogenda baraduza, kubera ivyiyumviro bigenda biruguruka buke buke.